e me la guardi e me la prendi e me la guardi e che panno tutto come e te li hai scala davanti alla acqua e me la teni qui poterla dai cu e te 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 bye bye e me la guardi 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 io e me la guardi e e e e e e e e